Aijja Cainar ze uggúa foren ministar asé Wang Yi, yá uggúa Bormár mazé visit goríbolla bóliyoré giyé. Zonor fore yá uggúa President Min Aung Hlaing loiyóre hotábattára hoiyé, Bormár ze ekkán hálot solér yíanor cómmonde. Aijja óilde ki 26 Epril 2026, din óilde roibar. Aijjar information mutafek yián zana zadde, Cainar ze uggúa foren ministar asé Wang Yi, íba Bormár mazé visit goríbolla bóliyoré giyé. Toi íba sófor goríbo dé tinnán decor mazé. E sófor íba cúru goijjé dé 22 Epril 2026 or lótiyoré. Tóile Wang Yi Naypyidaw mazé zonor fore Bormár ze uggúa ehónor president asé Min Aung Hlaing. Tóile Min Aung Hlaing loiyóre dola ónor fore yá uggúaye fañs torika mutafek hotá hoiyé. Zeén niki nombor 1 or mazé hotá hoiyé dé ki, Caina edde Bormár hálotor bútore ze ekkán relation asé, eganauti asé, yiánoré becá bicí strong goríbo, dóro goríbo. Dui lombor or mazé hotá hoiyé dé ki, border or security edde cántir cómmonde hotá hoiyé dé. Tin lombor or mazé hoiyé dé, sói sodóri edde sói sodóri keéne mili zuliyóre goríbo, yíanor cómmonde. Sair lombor or mazé hoiyé dé, Bormár mazé ze uggúa ehón bútore crime solér, Bormár decór mazé bagir faáthi ókkol loiyóre decór bútore ze ekkán ferecani solér, yíanor cómmonde. Fañs lombor or mazé hoiyé dé, Bormár bútore ze uggúa mazí meilla cánti asé, íba loiyóre ham goríbo dé. Tóile Cainaye Bormáre support goríbolla bóliyoré yián wada goijjé dé, aññí Bormár cántilla bóliyoré, Bormár izzotolla bóliyoré becá bicí ham goríyum. Iín hone hoiló dé yá, Cainar ze uggúa foren ministar giyé Bormár mazé visit goríbolla bóliyoré Wang Yi íbaye hoiyé dé yá. Toi añára yián hoói fari dé, Bormá zettót ammáttu militarir hókumot ola ekkán dec boni giyói, yián loiyóre becá bicí dháke aiyóre cooperation goríyoré ham goríbolla bóliyoré saár Cinaye. Ar dhákottu Cinaye Nepalor mazé ze uggúa nuwa hókumot uiththé, Balen Cáhar hókumot, Nepalor mazé raza asé, íbar nam óilde ki Balen Cáh. Tóile íbar hókumot loiyóre Cainaye becá bicí dháke aiyóre ham goittó saár. Ek dhákottu Cainaye yó gom táibolla kucíc gorér dec yían loi, ar ek dhákottu USA yó gom táibolla kucíc gorér. Balen Cáhar hókumot loiyóre USA edde Caina kiyólla duadi gorér en hoilé, ehónor zobanar mazé, 2026 or zobanar mazé honókkan dec nái ziyán Nepalor dhíkka. Nepalor mazé nuwa ze uggúa hókumot uiththé, hás torfe, especially Balen Cáh, ibáye Nepalor bútore zedúkkun gúskur asé, zedúkkun hótara ham goré dé, belek ham goré dé, ministar ókkol asé, neta ókkol asé, beggúnoré hamottú félai di félaiyé. Bolke Nepalor mazé eén foijjonto sistem toiyar goijjé dé, Nepalor mazé ze hodún ofíciyal manúic asé, ítara macór bútore dui mottó foijjonto thiañ faibó. Yáni macór tolofore dui mottó goríyoré dibou dé yá. Tóile Nepalor mazé ehón gús háhi nái. Becá bicí imandarir mazé solér. Cúkuriya, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.